Saluton, carai spectantoi cae auscultantoi. Mi estas Jochen, cae en ci tiu columno mi laut legas el mia propra vercaro, compreneble en Esperanto, la internazia pontlingvo. Altnivela angla au Mary cae Johnny. Am raconto en 5 chapitroi, presentita en 10 partoi. Hodiaŭ vi audas la sesan parton. Onklo Huberto malfermis aplikaĵon sur sia ekrano. Maria donas al li la malmultajn informojn, kiujn ŝi havis, kaj li entajpis ĝin. Post nur kelkaj minutoj bildo ekaperis. Jes, tio estas li, kriis Maria. Li bone aspektas, commentis onklo Huberto. Mi verŝajne estos invitita al la geedziĝo. Unue mi volas scii, ĉu li ne estas ĉarlatano, Maria ridis, kaj poste eble mi devos enamiĝi al li, antaŭ ol ni parolos pri geedziĝo, ĉu? Almenau vi suffice interesigas pri li por denove visiti vian maljunan onklon Huberto, ec se nur pro practicae kialoi. Mi revenos al vi, promesis Maria, sen desiri ion ein de vi. Bone, cae mi telefonos al vi ciam mi scios ion novan. Tio okazis kelkajn tagojn poste. Pli bone venu ĉi tien, Maria, estis ĉio, kion diris onklo Huberto. Tion Maria faris, kaj ŝi estis mirigita. Johnny, kies vera nomo estis Jano, kaj kiu tute ne estis Anglo, facte estis studento tie, sed poste diplomigis. Cetere li estis tre juna por postdiploma studado, nur 20-jara, kai ŝajne estis laboranta pri disertaĵo. Sed kial li revenis al sia patrujo, precipe al ĉi tiu urbeto, kai reiris al lernejo ĉi tie? La fajro pincila punĉo, libro de Heinrich Spörl, 1933, filmita plurfoje, en kiu juna verkisto, kiu nur ricevis privatajn lecionojn, denove visitas publikan lernejon, post trinkado de multe da fajro pincila punĉo kun amikoj. Sugestis onklo Huberto, eble ligita al veto. La angloj estas lertaj pri tio. Au kun testamento, Maria meditis. Nun, kiam mi scias lian veran nomon, vi povos rigardi ĉi tie denove. Mi jam faris tion, Maria. Jano estis ĉi tie kelkajn fojojn kiel infano, en la domo de sia praonklino, kie li nun loĝas. Tial evidente li elektis ĉi tiun lokon. Tiam ni pli bone ĉesu plu esplori, alie lia sekreto povos malkaŝiĝi. Sed ĉiuokaze mi nun scias, ke li havas puran konsciencon kaj ne kaŝas sin ĉi tie. Alie li ne loĝos en la domo de sia onklino el ĉiuj lokoj. Devis esti pli da hejmsopiro, kiu allogis lin ĉi tien.
au fraulino nomata Maria, Huberto meditis. Se ni povas esplori, povas fari tion ancau homoi en Oxfordo, cae se studentino estas ce la supro de la nazia matematica concurso cae la junulara music concurso samtempe, oni povas vidi tion, precipe se la loĝloko sugestas ion al la leganto. Tio certe clarigus kial Johnny tui alparoles min kiel Marion, cae jam scias multon pri mi kiam ni unue rencontiĝis, quasau li scius pri mi ec antau ol li alvenis en ĉi tiun urbeton. Sed ĉio alia estas pura conjecto. Ne ĉio, Maria. Johnny au Iano ne accetas la domon, sed certe heredis gin, cae nur ci printempe. Li verŝajne havas aparte belain memoroin pri ci tiu loco, cae tial li transloĝiĝis ci tien denove. Fine li ne devas esti surloke por verki disertaĵon, precipe post kiam li finis sian fontan studon. Kial li ĉeestas lernejon ĉi tie, tamen restas mistero por mi. Se li heredis la domon de sia praonklino, tiam tio certe estis per testamento. Eble estas alineo tie, kiu diras, ke li devas ĉeesti lernejon ĉi tie. Bona ideo, Maria. Ni discutis gin antau nelonge ĉe la kutima tablo de nia klubo, cae mia amico Max diris, che existas la plei strangai aferoi, cae che advocatoi bone vivtenas sin, ciam familianoi querelas pri tiai aferoi. Compreneble li ne raitas doni iun ein informoin, sed mi povos demandi lin, ĉu tia postulo ec povos esti includita en testamento. Ne, onclo Huberto, mi promesis al Johnny ne malcaŝi lian secreton, do prefere mi ĉesu esplori. Se, kiel vi suspectas, li vere venis ĉi tien por mi, eble mi iam ekscios, cae tio estos suffice baldau. Con tio, nevino cae onclo adiauas unu la alian. Bone, jen ciu por hodiau. Daŭrigo sekvas, eble venontan sabaton. Dankon pro via pacienco, cae gis la revido. Cae ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian venontan filmeton. Gis.